Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fit tawakkuli. Summa la budda li talibil ilmi minat tawakkuli fi talabil ilmi. Wa la yahtammu li amri rizqi wa la yushghilu qalbah bidzalika. Rawa Abu Hanifah rahmatullah alaih an Abdillah ibn Hasan Az-Zabidi, sahibi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, "Man tafaqqaha fi dinillah kafahullah hammahu wa rizqahu min haitsu la yahtasib. Fa inna man syaghala qalbuhu birrizqi minal quti wal kiswah, qallama yatafarraghu li tahsili makarimil akhlaq wa ma'alil umur." Qila, "Da'il makarima la tarhal li bughyatiha, waq'ud fa innaka antat ta'im al-kasi." Ini pasal pada menyatakan tawakal, menyerah urusan kepada Allah. Yang maksud dalam masalah rezeki. Jadi dalam masalah rezeki, geutanyoe beuna sifeuet tawakal, seurah bak Allah. Jadi peue nyang akan tapajoh, pat tacok péng ngon tabloe bajée uroe raya, pat tacok péng, teuk tawoe gampông, teuk peue tapajoh, tabuka usaha, kiban cara, ya. Jadi atra nyan mamandum seurah kepada Allah. Nyan menyerahkan urusan nyan kepada Allah, geupeunan dengan tawakal. Tawakal, tapi masdar jih tawakkuli. Ka meu pakai fi'il madhi na, tawakal. Tawakkaltu 'alallah. Berarti tawakal. Tinggai Malaya rumoh-rumoh sakét, tawakal laju. Jadi nyang maksud tawakal meunan. Jadi dalam masalah rezeki, menyangkut dengan makan, pakaian, dan kebutuhan lain, nyoe geutanyoe taseurahkan mantong atra nyan kepada Allah. Bék that taboh pikiran. Kemudian, tidak boleh tidak bagi ureuëng nyang tuntut ileumé daripada tawakal pada tuntut ileumé. Geutanyoe dalam beuet memang hanjeuet han beuna sifeuet tawakal nyan. Tapi meunyoe nyan hana, nyoe beuet geutanyoe teuganggu. Meunyoe geutanyoe brat that taseumike keu masalah rezeki, nyoe beuet geutanyoe teuganggu. Maka jih geupeugah hanjeuet han, tidak boleh tidak bagi ureuëng nyang tuntut ileumé daripada tawakal pada tuntut ilmu, dan bék dipeususah droe bagi urusan rezeki. Jadi yahtammu nyoe daripada hammun, susah. Jadi yahtammu makna jih peususah droe ju. Bék taboh pikiran bagi urusan rezeki. Jadi meunyoe peususah droe teuh kiban taduek taseumike, kiban cara tanyoe. Nyoe jangankon tapike di dawoe gampông, meunyoe dayah hana peue tapajoh. Oh, na peue tapajoh pas-pasan meunan. Nyan, nyoe ka taboh pikiran. Nyan keuh nyang dikheun yahtammu. Geutanyoe ka tapasang pikiran dalam masalah rezeki. Nyan nyang bék geupeugah, hana geubi pasang pikiran. Bék tacok keu susah droe teuh berkaitan dengan rezeki. Wala yusyghilu qalbah bidzalika, dan tidak dipeubimbang ia akan aténya dengan demikian rezeki. Até geutanyoe bék tapeusibok ngon pike keu rezeki. Nyan atra nyan, meunyoe tatem tacok peulajaran dari ureuëng awai mantong leubeh gét, rugoe lom rugoe droe teuh. Rugoe lom geutanyoe tapasang pikiran, Ci musyawarah bak ureuëng-ureuëng awai nyang ka lheueh-lheueh. Peue nyoe nyang geupeubuet jinoe i gampông atra geupike watée dayah atawa kon? Keubanyakan kon. Jadi nyang watée dayah nyoe sang beujeuet nyoe di tanyoe beujeuet jih teuh untuk watée tawoe gampông, nyang persiapan dari dayah. Tapike keu usaha geutanyoe watée tawoe gampông. Tapi watée tawoe gampông ka kon nyan tapeubuet, maka rugoe hana mampu. Hék beupikiran dan mantong watée taduek dayah, bak tapike keu persiapan geutanyoe watée tawoe gampông. Ternyata atra nyang ka hék taseumike nyan di tawoe gampông hana tapakek. Jalur rezeki di tawoe gampông ka laén lom. Nyan dum lagée nyan. Dan jareueng ureuëng nyang geuteumpuh lagée nyang ka lheueh geuseumike trok u gampông nyan geupeubuet nyan jareueng. Leubeh-leubeh jih meunyoe dalam masalah usaha nyoe musiman. Musiman, jadi saboh musém maju saboh usaha, tapi pada musém nyang laén usaha nyan ka hana maju lé. Jadi ka maju nyang laén lom. Eunteuk kali ukeue kon nyan lé usaha nyang gét, ka na laén lom. Jadi seumeuntara watée taduek tanyoe dayah, peue atra nyang teungoh hebat that-that, nyang keu batée giok umpama jih. Pike teuk kiban cara tapiléh batée, kiban cara taasah batée, beujeuet teuh hantak tawoe gampông. Gohlom tawoe gampông ka hana yum lé giok nyan. Soe peurumeuen tan lé, ureuëng nyang ka lheueh bloe ka abéh rugoe dum ka hana lagot lé. Geutanyoe barô jeuet teuh. Adak meudawa kitab-kitab deh, ka abéh meudua boh bab. Nyoe gadoh tapike kiban cara asah batée. Teuh nyang geukheun batée Ibrahim peue? Teuh nyang mirah delima, teuh nyang kuneng beuputéh. Nyan barô tameurunoe. Ka abéh masa keujayaan batée giok. Iteubiet peulaén lom, pike keunan lom. Gohlom gét jeuet lom, ka abéh masa keujayaan nyan lom. Jadi rugoe umu teuh. Rugoe umu teuh bak taseumike keu usaha nyang akan tapeugét di gampông, tapeugét peusiapan, gohlom tawoe geutanyoe ata nyan ka abéh masa. Nyang keujeuet bék geupeugah, bék pike ata nyan. Wala yahtammu, bék tapasang pikeran teuh keu dalam masalah rezeki, dan bék tapeugabuk até geutanyoe ngon pike keu rezeki. Duek nyoe cit susah dayah jih nyan mandum masalah. Hai taduek tabicara deungon ngom cit masalah nyan mandum. Kiban cara. Macam sagai nyoe. Nyan, nyoe paih meudeh sang. Jadi soe nyang duek asai peugét tumpok i dayah nyan masalah nyan cit jak ubak mamplam. Nah, mantong kursi bak mamplam. Bak panah, hana bih kabeh gam panah hana lé tu. Duek inan cit nyan masalah teusabé ju. Bicara keu masalah keu buet di tawoe gampông. Putra tapeugét, nyoe péng deh hana sagai. Gét si pulan meuri kam beudôh i bacut. Nyan. Jadi, abéh watée keunan mantong, nyang tapike hana tapeubuet, nyang tapeubuet hana tapike. Nyoe atra nyang tapeubuet teungoh tabeuet, hana tapasang pikeran keu beuet. Maka meurumpok iéleumé seukeudar mantong. Atra nyang tapike hana tapeubuet, nyang teungoh taprogram cét langét dum hana tapeubuet, sama deungon hana teubiet péng siinan. Ya, nyoe keuh inoe rugoe ureuëng dum. Jadi nyan beu-ék koh, bék pike keu masalah rezeki dan bék peugabuk até ngon pike keu rezeki, baik rezeki watée tawoe gampông maupun nyang teungoh tapeubuet jinoe dayah. Bah meunan nyang keudeh, kiban cara nyang keu nyan nyang geukheun tawakal bunoe. Geutu'oh keudroe lé Allah, geuatô keudroe lé Allah eunteuk. Dan ata nyan beuneuyakin keujadian nyoe nyang kon keu-lucu-lucu. Nyan ata nyan teujadi. Cuman meunyoe tabayang mantong keu beuntuk jih, tapi nyan hana saban mandum. Beuntuk jih kiban cara eunteuk watée geubi lé Allah. Nyan beda-beda ureuëng. Nyang teujadi bak ureuëng nyoe laén, teujadi bak ureuëng jih laén. Nyang jeulaih nyoe kon lagée nyang taprogram awai, kon lagée tareuncana awai. Kamoe awai meurunoe gét dibeujeuet pula campli intensif, ban-ban teubiet watée nyan. Hebat that, bak campli ngop nyang jalan jak u Krueng, likot keudè Cék Don, na mantong na lé bak drien na. Pula campli hinan, meunyoe taeu ngon deuh blaih deh, asai tadong hana peue taeu, hana deuh aju di. Taduek lé tamita. Karena di taduek yub gleh, nyan dum ukuran manyang bak campli. Jadi seutôt ho ureuëng duek, pai. Tadong hana peue taeu han deuh. Nyan éh nan bak campli. Jadi, meurunoe kiban cara beujeuet di tawoe gampông tapula campli. Pat manyang ka tapula uroe nyoe? pat nyang ka tapeula jampli nyan. Tapeubuet tan lé. Ya u blang hana tameurunoe, nyan na tapeubuet. Dan jeuet keudroe hinan laju watée ka tapeubuet ata nyan, na beh boh pikeran cit. Ya, nyang keu meunan. Maka jih nyoe, haba nyoe lheueh geutuléh, meunyoe hana tacép-cép, hana tatem peunyum-peunyum, sang-sang kon. Tapi nyan cukup beutôi. Jadi, geutanyoe harôh beuna tawakal. Dalam masalah rezeki, kiban duek ukeue, pat tacok jeulamé, di ka peureulée jeulamé. Pat tacok peunuwoe, pat tacok pangkai ngon tapeugah useuha. Bah meunan keudeh ata nyan, kitab ka jeuet. Nyan na cara keudroe deuk. Nyan meunyoe tayakin ata nyan na cara, biet-biet ata nyan na cara deuk dan mudah. Uroe nyoe nyang peureulée kitab geutanyoe beujeuet. Peue atra nyang tatarget taneuk hafai, hafai. Ya, toh nyang taneuk seumike, seumike. Jadi bék até geutanyoe sibok ngon pike keu péng untuk ukeue. Ha, seumeuntara nyang teungoh tapeubuet jinoe hana teurumpok seumike. Kemudian, tidak boleh tidak bagi ureuëng tuntut ilmé daripada tawakal pada tuntut ilmé, dan bék dipeususah droe ia bagi urusan rezeki, dan bék dipeubimbang akan aténya dengan demikian urusan rezeki. Geurawi lé Abu Hanifah rahmatullah alaih, geucok daripada Abdullah bin Hasan Az-Zabidi, nyang geuhnyan sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, riwayat Abu Hanifah geucok bak Abdullah bin Hasan, nyang Abdullah bin Hasan nyoe adalah sahabat. Berarti Abu Hanifah tabi'in. Ya, kiban lam sejarah. Meunyoe geucok langsung bak sahabat, tabi'in berarti. Peue atra neukheun lé Abdullah Az-Zabidi, "Tafaqqah bidinillah, belajar olehmu pada agama Allah, niscaya geupeumada akan gata lé Allah akan oman man tafaqqaha." Bermula siman nyang belajar ia nyaman pada agama Allah, niscaya geupeumada akan nyaman oleh Allah akan maksud nyaman dan rezeki nyaman min haitsu la yahtasib, dari tempat yang tidak menduga ia. Jadi, ureuëng nyang dipeusibok droe jih deungon meurunoe iéleumé Allah, deungon meurunoe agama Allah, nyoe hammon maksud nyang geureuncanakan lé ureuëng nyan nyoe geupeutrok lé Allah. Rezeki geuh nyan geupeutrok lé Allah. Pat min haitsu la yahtasib. Min haitsu la yahtasib makna jih bak teumpat nyang hana teujalok teuh. Meunyoe ngon tajak u blang nyan, ka teujalok teuh. Ka takeureuja, ka tapula, iteubiet hasil, wajar. Ka tameukat, iteubiet péng, nyan ka teujalok teuh. Min haitsu la yahtasib, keujadian rezeki bak teumpat hana teujalok teuh. Teungoh sakét ulée teuh that, "Oh, man kiban, peureulée nyoe, peureulée jih." Hana meuné, na cara plup, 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 ka na péng teuk ata nyan. Nyan, nyoe pa rezeki na teujalok teuh. Peujeuet na peuék sampoe na sidroe ureuëng, jipeugah nyoe, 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 singet teubiet péng dum noe teuh lam tiba-tiba hinan mantong. Dan sang-sang kan, meunyoe meunan ka sabe trok rezeki kan, siat ka kaya teuh. Ka lagée kamoe beurasa, plup, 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 ureuëng nyoe na program meunoe, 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 gét. Peubuet siat mantong. Kirim péng 25 juta sagai, ka jeuet. Mam nyang sabe-sabe lagée nyan. Donya-donya itabloe geutanyoe. Tapi kon nyang hai nyang meukarat geutanyoe, na ata nyan. Nah, na hai nyoe peureulée lé peungeuluaran. Hana meuné, plup, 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 25 juta, cok ka seungab saboh sagoe. Ya, jadi nyan min haitsu la yahtasib, hana teurencana pih, dah hana tateupeue pih, meutaturi tan. Peujeuet na ureuëng Jawa, telepon ureuëng laén, lé ureuëng laén nyan trok-trok telepon bak tanyoe, buroh tanyoe lam program nyan. Keujadian Jawa, Pak. Tanyoe cok laba mantong, hana sapeue pih. Peue lagée ureuëng blong kot i laôt. Roh-roh ndai nan. Roh, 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 cok péng 25 juta tanyoe. Nyang mubuet gob, dumpeue gob, cok laba tanyoe. Ya, nyan min haitsu la yahtasib, hana teujalok teuh hinan na rezeki geutanyoe. Tapi na. Ya. Nyang keu nyan, pangkai harus nyan, seurah urusan bak Allah. Sabab watée taseurah urusan bak Allah, nyang tupat rezeki Allah. Nyang keuh hina mangat. Tapi taseurah urusan bak manusia, manusia hana bri tupat sumber rezeki, Allah tupat mandum. Maka watée keuneuk bi tinggai geudong-dong céb inoe sigoe plueng, ideh sigoe plueng, tamong ka seb, peuleue that. Pih ju mana lé. Ha, buet sot lé tanyoe. Enteuk na meukarat lom teuk, na keunop bak laén lom saboh teuk. Plueng ilée lom lagi ka seb, ka piôh ka jeuet nyan. Ha, bék lé-lé that. Ka jeuet meukeupot man leubeh tanyoe. Nyang meusupék geutanyoe ka glah, ka habéh masalah. Ya. Fa inna man syaghala qalbuhu birrizqi minal qut wal kiswah, qallama yatafarraghu li tahsili makarimil akhlaq wa ma'alil umur. Karena sesungguh siman Yang bimbanglah atinya man dengan rezeki daripada makanan dan pakaian nyang lam pikiran. Ureuëng até geuh nyan disibukkan keu rezeki, baik pike keu makanan maupun pike keu pakaian, keu bajée uroe raya. Nyan meunyoe lagée nyan, qallama, sedikit sekali, yatafarraghu, kosong ia nyaman untuk menghasilkan makarimil akhlak, akhlak yang mulia, wa ma'alil umur, dan urusan-urusan yang tinggi-tinggi. Jadi meunyoe até geutanyoe sibuk ngon pike keu rezeki, nyoe ubit keuseumpatan geutanyoe untuk menghasilkan makarimal akhlak. Ubit keuseumpatan geutanyoe untuk meraih ma'alil umur, sesuatu urusan yang tinggi-tinggi. Karena geutanyoe ka pikiran keu rezeki saja, keu péng saja lam ulée teuh. Péng micah, meunyoe nyoe teubiet péng lagée nyoe, tapeugét lagée nyoe, teubiet péng lagée nyoe, nyoe meunyoe nyoe tapeubuet, meunyoe nyoe han cocok, nyoe cocok, nyan lam ulée teuh sabe. Nyan hai tamong lé ata laén. Taneuk seumiké, taneuk afai min hot meusaboh. Hana lé meukaleueng. Meukaleueng ngon taseumiké keu péng micah bunoe. Jadi qallama, qallama nyan ma nyan taukid qillah. Di that-that, di that-that keuseumpatan bagi geutanyoe untuk menghasilkan makarimil akhlak. Ulôn rezeki nyan kon lagée ureuëng jieb ie laôt hana puléh-puléh grah. Ureuëng mita rezeki hana puléh-puléh grah keu rezeki nyan. Lom, lom, makin jitamong péng lom, makin hawa beuleu lom bacut teuk, makin jitamong lom, makin hawa lom. Pajan taneuk pike keu kitab teuma lom. Aduh, tapike keu péng. Qila, na ureuëng kheun, "Da'il makarima la tarhal li bughyatiha, waq'ud fa innaka anta ta'im al-kasi." Hai, da'il makarim, tinggai lé gata akan keumuliaan, bék pike nyang kon-kon buet. La tarhal, jangan kamu pergi untuk menuntutnya kemuliaan. Waq'ud, duek inan mantong. Nyan gasa that. Bunoe geuyue mita keumuliaan. Nyang geupeugah hai, neuduek mantong inan, bék na mita keumuliaan nirôn. Abéh watée-watée hana mampu. Peue jeuet meunan? Fa innaka anta ta'im al-kasi, karena droeneuh ureuëng nyang pike keu makanan, pike keu pakaian, ka jeuet nyan mantong ju, peue jih lom. Jadi at-ta'im nyoe ureuëng nyang na makanan, al-kasi ureuëng nyang na pakaian. Jadi geutanyoe hari-hari taseumiké untuk menghasilkan rezeki, makanan dan pakaian. Maka dalam masalah keumuliaan dak tinggai mantong. Peue jeuet meunan, adak tapike meuhasé lé. Meunyoe ulée geutanyoe dipeusibuk droe jih, até geutanyoe bimbang deungon seumiké keu rezeki, nyoe untuk menghasilkan keumuliaan hana lé. Maka geukheun dak, piôh mantong. Tinggalkan keumuliaan, bék lé pike. La tarhal li bughyatiha, jangan kamu pergi untuk menuntutnya kemuliaan. Waq'ud, duduk olehmu. Pakon meunan, gata that goe. Hai fa innaka ta'im. Droen ureuëng pike keu peukheun. Al-kasi, ureuëng pike keu bajée barô, pike nyan mantong, bék lé pike nyoe, nyoe keu ureuëng laén na jatah gob. Ya, meunan. Qala rajulun, geukheun lé sidroe ureuëng bagi Mansur Al-Hallaj. Geukheun, "Ausini, neuwasiet keu lôn bacut." Faqala, geujaweueb, "Hiya nafsuka, dia nyan wasiat nafsu gata." Meunyoe wasiet neuyue peugah bak lôn, nafsu mantong neupeutimang beugét. "Illam tusghilha syagalatka," nyan nafsu nyang na bak gata, meunyoe hana gata peubimbang akan nyan nafsu, niscaya dipeubimbang ia akan gata. Nyoe antara geutanyoe ngon nafsu, meunyoe kon geutanyoe tapeugah buet nafsu, nafsu peugah buet geutanyoe. Antara dua, keu soe lheueh nyan mantong. Oh, lalée geutanyoe hana tabi buet keu nafsu, ibi buet jih geutanyoe. Peue teuma buet nyang tabi keu jih? Ibadat. Afai kitab. Nyoe tugaih droe keuh beujeuet. Afai. Watée han jeuet tadhôi, nyan tan jeuet, karat, sijeuem teuk babeh jeuet mandum. Nyan tapeusibok nafsu geutanyoe. Jadi ka keuh teupaksa ikuti ata tanyoe peugah, ata tanyoe peugah laju. Meunyoe hana tabi tugaih keu nafsu nyang jih beusibok, ibeusibok tanyoe, imeulakée jih. Bajée barô, makanan mangat, ipeugah jih Honda barô, enteuk moto barô, lom ini tu, leuweuet dara barô. Barô-barô meudeh lakée ju nafsu. Nyang ka buet geutanyoe. Meunan peue takeureuja inan. Ibi tugaih geutanyoe. Jadi meuhana tabi tugaih keu jih, jih bi tugaih geutanyoe. Ya, meunan. Nyan wasiat dari Al-Mansur bagi ureuëng agam nyan. Di lakée wasiet. Neubi wasiet keu lôn bacut. Oh, meunyoe wasiet bak lôn masalah nafsu mantong. Kiban nafsu, meunyoe hana gata peusibok jih, jih peusibok gata. Kan singkat that, tapi padat that nyan. Na peue tamah nyan wasiat nyan. Sikrek sagai, na payah tamah lé. Laén na lom. Peue laén na lom, nyan mantong nyan keumah di bak damai. Jadi geutanyoe harus memberi kesibukan kepada nafsu geutanyoe. Jadi tugaih nyan rutin tabi, jeuet saboh, nyoe na lom, pulang lom jeuet lom. Nyoe ka jeuet meubuat, nyoe lom, hafai lom. Jadi hafalan tajok sabe-sabe, seumike tajok sabe-sabe, sehingga nafsu geutanyoe jih sibuk ngon dipeutimang tugaih dari geutanyoe. Hana rumpok program droe jih nyang neuk peutugaih geutanyoe lé jih malom. Hai teumeung lé. Ya, meunan. Maka jih, "In lam tusygilha syagalatka." Meunyoe gata hana gata peubimbang nafsu, maka nafsu dipeubimbang gata. "Fayanbaghi likulli ahadin," maka sepatutnya bagi tiap-tiap seseorang bahwa dipeubimbang ia akan nafsunya dengan amal kebaikan, sehingga hana dipeubimbang oleh nafsunya dengan hawanya nafsu. Jadi, meunyoe hana tapeubimbang jih deungon amal keubaikan, nyoe jih nyang dipeubimbang geutanyoe. Sehingga tidak bimbanglah nafsunya dengan hawanya. Jadi, watée ka tabebani, tapeusibok nafsu deungon tugas-tugas amal keubaikan, jih han teubimbang lé deungon keuinginan. Heuet nyoe, heuet jéh, nyan hana rumpok. Nyang le heuet nyan biasa keu ureuëng hana sibok. Ureuëng duek hana muphom nyan duek program kan-kan kan. Oh, tajak. Nyan, dia duek dia. Oh, tajak lé, untuk that. Pakon, hana sapeue buet. Cit meunyoe na buet, na pike ho jak man. Di teungoh tamafai, teungoh nyoe, teungoh jih, nyoe gohlom jeuet, jih gohlom jeuet. Na pike ho tajak man, hana mau jak. Keupeue jak? Buet gohlom habéh. Ya, jadi nyang pike keu jak nyan, nyang pike mita keusibukan barô, khusus keu ureuëng-ureuëng nyang hana keusibukan. Nyang keujeuet nafsu geutanyoe apabila hana tapeusibok deungon amal-amal keubaikan, jih akan meucari keusibukan droe. Keuneuk buet, tanyoe jeuet keu lamiet nafsu, peuturot heuet nafsu. "Wala yahtammul aqilu li amri dunya," dan bék dipeususah droe lé ureuëng nyang beurakal bagi urusan dunia. Bék tapasang pikeran, bék tapeususah droe teuh, gadoh-gadoh taduek susah teuh kiban cara taseumike nyoe. Nyoe kiban lom ukeue, nyoe meunyoe ka meunoe ekonomi hana meututoh pike, piléh kah. Nya, ka meunan nyan yahtammu. Nyan bék geupeugah, geutanyoe ureuëng nyang beurakal, bék tapeususah droe teuh bagi urusan donya. Peue jeuet meunan? Li'annal hamma, karena sesungguh susah dan gundah, hai tulak ia akan musibah dan tidak bermanfaat ia. Peue man gara-gara susah nyan hana keunong musibah di tanyoe. Musibah teuh cit ada susah that. Ha, peue na manfaat man susah nyan? Hana, lé susah keupeue man. Bahkan yadurrul qalba, bahkan dipeumudarat ianya susah akan até dan akal dan badan. Nyan nyang na sagai. Jadi susah nyan jeuet keu mudarat até, akal, badan. Faedah sapeue tan. Jadi nyang keujeuet buah bék peususah pikeran, bék pasang pikeran habéh-habésan keudeh ban jarak lom, peue lom harôh tapeugét. Nyang gura di taduek nyang tapeugah peue lom nyan péng na nyang gura. Kon hana nyan, kon biet-biet nol na péng. Keubu teuh na. Man cit bak takeureuléng na. Keureuléng sang-sang meunyoe tanyoe jeuet ureuëng kaya meunan na. Na moto, rumoh na, kok mangat. Keudeh nyang keunyap taduek sidroe teuh. Nyang keuneuk teubiet pikeran kiban jarah. Peue tapeugét. Nyan. Padahai meunyoe hana taboh pikeran, dia ka teunang, watée nyan kon ka teunang laju. Alèh teuh pike, hana cit padahai. Nyang na bah piôh beuet sagai enteuk. Nyan, tarumpok hana, pikeran teuh susah. Meunyoe meudeh, adak hana-hana, tapi pikeran teuh teunang. Wa yukhillu bi a'malil khairi, dan dipeucedera ianya susah nyoe deungon amal-amal keubaikan. Jadi, buet-buet gét nyang seuharôh jih jeuet tapeubuet, hana tapeubuet. Pama jih meuhafai, meuulang. Teungoh taulang, hana paih, peujeuet pikeran hana mangat sagai. Ya, jadi hana mangat pikeran. Hai tamulang, hai tameuhafai. Pikeran di ho laén sabab. Ci peukosong, hai tapike, bah meunan ni keudeh. Duh pike-pike keu raseuki, raseuki na geubi lé Po teuh mantong. Tahafai kitab na faedah. Ka teunang pikeran, cok hafai kitab ju ka jeuet dan beureumbôh bareh di inan. Nyang gura watée tajumlah nyoe tanyoe ci peugét bék tapeureumeun keu raseuki. Boh na-na keudeh na mantong. Óh lheueh nyan na ureuëng sidroe teuk dari jinoe kon ju gabuk ngon mita raseuki. 20 thon keumudian ci eu, ci jumlah harta ureuëng nyan, jumlah harta geutanyoe soe le. Lalu geutanyoe tamita teutan. Le-le geutanyoe ka. Le ureuëng jih ka jameun ka hék ka. Ci pih reuôh poh-poh droe geumita raseuki. Reuôh tana padahai cit. Deungon cit mantong. Le geutanyoe kadang na. Geutanyoe tan hék teuh. Kitab ka jeuet teuh. Le ureuëng jih kitab han jeuet. Adoh geupike ka tupah nyoe ka tupah jih. Sapat péng ju geule. Oh, meunyoe memang hana péng geutupah seukeudar pajoh jeuet cit, tapi kon. Teuma na ureuëng yuet teutab peubuet lom. Teu awak bilék awai. Jadi beungoh teubiet. Ju nyang angkot ngon padé. Poh 12, poh 1 malam woe. Na po tacom bée reuôh. Hék that keureuja. Putra ineuk pajoh, teuta-eu makanan, saban geutanyoe pajoh cit. Pula sawét, nyan watée nyan ngon péng hasil tueng upah pula sawét. Anta uroe nyan mantong lagée sa cit hana leubeh lom cit. Honda, honda ata 70 jameun cit. Hana lom ata honda, honda baru lom. Putra nyang gabuk jameun kan. Taduek ta-eu kitab keudroe teuh mantong, tamafai nyan geubri lé Allah. Na mantong min haitsu la yahtasib, rezeki nyan trok. Jadi pikiran teuh teunang, rezeki na, jih pikiran teuh susah, rezeki tan. Dan pabéh watée nyan geupuih. Wa yahtammu li amril akhirah, dan beudipeususah droe ianya ureuëng tuntut iéleumé, li amril akhirati, bagi urusan akhirat. Nyang keunan nyang tapakée pikiran. Jadi nyang taboh pikiran geutanyoe dalam masalah urusan akhirat. Bék tapasang pikiran geutanyoe dalam urusan donya. Jadi rugoe that. Rugoe that meunyoe pikiran payah tapasang keu masalah donya nyang hina nyoe. Li'annahu yanfa, karena sesungguh susah pikiran keu akhirat nyan bermanfaat. Meunyoe ka tapasang pikiran keu akhirat, nyan na manfaat, meunyoe keu donya hana. Mana geuneuk peugah lé Nabi, adapun kheun Nabi nyang alaihi salatu wasalam, sesungguh sebahagian daripada dosa, itu dosa yang han ék dikafarat akannya dosa kecuali oleh susah penghidupan. Nyan na ka? Susah teuh kehidupan, kiban cara nyoe, peue tapajoh, hana sapeue na. Nyan na dosa nyang han ék glah meunyoe kon ngon susah nyan. Jadi susah nyan ka beuna sama dengan untuk kafarat dosa bunoe. Karena di antara dosa geutanyoe na yang tidak akan terkafarat dosa nyan kecuali dengan susah geutanyoe terhadap penghidupan. Sama dengan susah keu penghidupan ka na faedah untuk mengkafaratkan dosa. Sedangkan bunoe geupeugah susah hana manfaat, susah keu penghidupan. Nyoe kon makna jih tapasang pikiran. Kon tapasang pikiran keu kehidupan donya, tapi kehidupan geutanyoe beususah. Kehidupan susah. Tapi kon pikiran susah keu kehidupan. Hai tanyoe meuigop dumpeue na, tanyoe nyoe tan jih tan, kah keumeunan jih keudeh. Nyan kon kehidupan susah. Nyan na dosa terkafarat nyan. Artinya gasien sama dengan kon boh pikiran keu kaya, tetapi gasien nyang keusimpulan jih. Ya, meunan. Ci eu ju lom. Adapun kheun Nabi nyang alaihi salatu wasalam, sesungguh sebahagian daripada dosa itu na dosa yang hana dikafarat akannya dosa kecuali oleh susah penghidupan. Fal muradu minhu, maka bermula murid daripadanya susah itu qadru hammin, kadar susah yang hana dipeucedera ia dengan amal kebaikan dan hana dipeubimbang akan hati akan sebagai bimbang yang ék dipeucedera ia dengan peuhadir hati lam seumayang. Kadar nyan susah nyang bék meuganggu khusyuk watée taseumayang, susah nyang hana meuganggu amal kebaikan. Kiban cit, hai susah teuh cit karena hana sapeue na. Tapi amal kebaikan lagée that. Tapi meunyoe sampai susah taduek nyoe hai tapike. Ha, saya taseumayang meunyoe lagée nyoe hai tameutahajud. Nyan, pane hase tameutahajud, pane hase tamafai. Keubu cot uroe hana meupat. Aku taduek keudroe teuh mantong. Nyan susah duek na, nyan ka masalah, nyan ka hana gét lé. Kiban cit susah? Susah dalam arti geutanyoe ureuëng hana, nyoe hana, jih hana, watée taneuk cok hana, susah teuh. Tapi susah nyan watée taseumayang hana teuganggu khusyuk dan untuk peubuet keubaikan nyang laén hana meutheun gara-gara susah nyan. Nyan susah nyan nyang gét. Dalam arti geutanyoe dalam keuhidupan nyang susah, tapi geutanyoe hana tapasang pikeran untuk beuna keuhidupan nyang lagée nyan. Peubuet yue lagée na droe mantong meunan. Ka jeuet taudeb mantong, ka jeuet ju udeb, ibadat lom teuk. Nyan meunyoe dum nan, malah susah nyan menjadi tebusan bagi dosa. Fa inna dzalikal qadar, maka sesungguh demikian kadar daripada susah dan kasat itu daripada amal akhirat. Nyan meunyoe susah lagée nyan amal akhirat idong. Dalam arti susah penghidupan, tapi hana mempengaruhi geutanyoe dalam berbuat kebaikan. Nyan gét. Jadi geutanyoe susah kehidupan dunia, tapi amal akhirat lagée biasa. Nyan gét susah nyan. Tapi geutanyoe susah keu dunia, tapasang pikeran keu dunia, tafokus pikeran keu dunia, sehingga akhirat hana tapeureumeun, nyan ka hana gét lé. Ya, jadi susah nyang lagée nyan hana gét, susah meudeh bunoe malah gét, malah susah nyan geuanggap amal akhirat. Wala budda li talibil ilmi min taqlilil awaiqi alaiqid dunyawiyah. Dan tidak boleh tidak bagi ureuëng tuntut ilmu daripada peukureueng alaék dunia, rintangan-rintangan dunia, biqadril wus'i, dengan kadar kesanggupan. Jadi, peue mantong nyang menjadi rintangan-rintangan dalam geutanyoe peubuet ibadat, nyoe rintangan nyan tapeugadôh, tapeukureueng bubé mampu. Ya, meunan. Walihaza, karena ini, karena untuk geupeukureueng rintangan ataupun reun-mareun dunia bunoe, ikhtaru, maka niscaya geupiléh oleh mereka itu akan gharbah, akan mengasingkan diri. Ya, jadi ureuëng geupiléh mengasingkan diri nyoe untuk geupeukureueng alaék dunia. Karena meunyoe taduek lam masyarakat, cukôp le peue masalah. Le that peue nyang tapeureulée, beuna nyoe, beuna jih, nyoe hana, jih hana, sakét lé ulée teuh. Maka geucok kesimpulan, geuduek aséng sidroe geuh. Taduek aséng hana peue peureulée lé. Bajée barô hana deuh taeu, makanan mewah hana deuh taeu. Peue nyang na hinan, nyan keuh nyan geutanyoe. Jadi pula bak reuteuek sampéng mantong hinan, enteuk nyan keuh nyan ju geuteumé bu lagée. Pula padé-padé ju inan, keubah bre lam glé ju inan. Jadi hana meurusan lé sapeue. Wala budda li talibil ilmi min tahammulil masyaqqah wan nusubi wan, peue tabaca bareh. Tafsir bagi masyaqqah wan nasbi mantong. Wan nasabi fi safari ta'allumi. Makna saban. Dan tidak boleh tidak bagi ureuëng tuntut ilmu daripada tanggong masyaqqah dan kesusahan, nyoe tapeubeda pada safar ta'allum. Nyan lom saboh teuk atra hanjeuet han. Karena geuakui perjalanan geutanyoe dalam mencari ilmu nyoe teuntée saja banyak kendala, halangan dan rintangan. Nyan pasti atra nyan. Nyan atra nyan hanjeuet han beutateurimong, tatanggong. Peutheun. Jadi kon menghilangkan masyaqqah, sebab nyan atra hana mungkin. Karena kendala dalam tabeuet cit ka teuntée na, man tinggai mantong beuék tateurimong, beuék tahadapi bacut-bacut. Tanggong, payah tanggong masyaqqah, kesusahan pada safar ta'allum. Kama qala, sebagaimana barang nyang neukheun lé Nabi Musa alaihissalatu wassalam pada safar ta'allum. Karena Nabi Musa perjalanan mencari ilmu bak Nabi Khidir. Dalam jak ngon Nabi Khidir untuk mencari ilmu, Nabi Musa pernah neukheun sikrek haba nyang menunjuki kepada hék that. Walam yunqal, padahal tidak dinakalkan daripadanya Nabi Musa akan demikian perkataan pada selainnya safar ta'allum daripada segala safar. Meunyoe perjalanan laén hana pernah geukheun lagée nyan, tapi perjalanan uroe nyan ngon Nabi Khidir iteubiet su lam babah Nabi Musa, "Laqad laqina min safarina hadza nasaba." Sunggoh kamoe rumpok daripada safar kamoe nyoe na saba akan masyakkah. Nyoe memang hék that-that. Nyoe perjalanan nyang paleng hék, paleng jra teuh bak tasaba. Kan macam kan, teuk ka lé geutegur sigoe ka geudhôt lé Nabi Khidir. Peugah bèk lé tapeue ka tanyong. Takan janji kan. Meunyoe ék saba geubi ileumèe kan, tem peurunoe Nabi Khidir. Tapi saba. Mambang geu-eu geuapoh aneuk gob, aneuk geutheun ma ureueng tak-tak maté. Ka geutegur lé Nabi Musa, "Keupeue na apoh aneuk miet, droeneuh kon-kon buet, droeneuh nak protes-protes lôn. Peue hareuta-hareuta droeneuh han ék neusaba ngon tanyoe." Ya, jadi akhé jih peue teubiet su Nabi Musa, "Laqad laqina min safarina haza nasaba." Memang hék that, hék that perjalanan nyoe, hék that bak tasaba. Nyang meunan, liyok nyang puah. Liyu'allima, supaya neupeuteupeue ianya Nabi Musa, sesungguh safar ilmé itu tidak sunyi daripada masyakkah. Nyang keu nyan, memang hék that-that, masyakkah that-that. Meunyoe geutanyoe ingin mencari ilmu, nyoe hal-hal nyang brat-brat cit cukup le nyang payah tahadapi. Jadi, ék tahadapi ata nyan geutanyoe berhasil, tapi watée han ék tahadapi geutanyoe hana berhasil. Jadi, macam ata nyan, geutanyoe sabe-sabe tanilai kan ata nyang na bak gob mudah, ata nyang bak geutanyoe nyang brat. Takheun lé, "Kon ilôn meunyoe lagée nyan ék, nyoe cit laén that." Nyan, i gob meunan ikheun. "Eh, ilôn meunyoe lagée droeneuh nyan mudah that meunyoe nyan, ilôn nyoe pikiran lôn that, nyoe kon nyan, bak meunoe nyoe ék tapike sagai." Bak jeuet teugeubri cobaan kan mandum brat keu ureueng nyan. Jadi ata nyang bak gob brat bagi gob, hana brat bak geutanyoe. Ata geubri geutanyoe brat bak geutanyoe, hana brat bak gob. Nyang keujeuet bék pike. Bék tapike adak jeuet tanyoe beulagée gob, i gob beulagée tanyoe. Kon. Lagée nyang teungoh tahadapi lé geutanyoe, nyan cobaan, nyan adalah masyakkah nyang na pada tuntut ilmé, maka saba. Peutheun ata nyan mandum, meunyoe ingin geutanyoe berhasil. Peue jeuet meunan teuma rayeuk-rayeuk that masyakkah, li'anna talabal ilmi, karena sesungguh tuntut ilmé itu amrun azimun, nyan kan urusan rayeuk. Bék tapike putra nyang teungoh tamita nyoe tanyoe. Tanyoe kon teungoh tamita boh meo. Nyang teungoh tamita nyoe ilmé agama, nyan amrun azimun, urusan rayeuk. Wa huwa afdalu minal ghazawat, dianya tuntut ilmé itu leubeh afdal daripada jak muprang, inda aksaril ulama, di sisi kebanyakan ulama. Brat nyoe jak muprang, maka wajar meunyoe kendala jih leubeh rayeuk-rayeuk nyang akan tahadapi. Wal ajru ala qadrin nus, peue lé baréh nyan? Ala qadri ta'bi wan nusbi. Na kamus sana nyang makna masyakkah cit ya. Nasabi. Dan bermula pahala itu sabit ateueh kadar hék dan masyakkah. Jadi memang geubri pahala meunurot hék. Meunyoe buet nyan brat, hék, pahala leubeh le. Tapi meunyoe buet nyan santai, mudah, pahala jih leubeh dit. Pane mungkin pahala beurayeuk, buet beubék hék. Nyan hai tem, teuntée saja hak ubé kadar hék. Faman sabara, maka bermula siman nyang disaba ianya man ateueh demikian masyakkah, nyan masyakkah nyang brat bunoe bak tamita ilmé, meunyoe ék tasaba, ék tapeutheun, wajada lazzatal ilmi, niscaya memperdapat ia akan kelazatan ilmé. Nyan baru meurumpok kelazatan ilmé. Meunyoe bacut na kendala ka meungom-ngom, pajan teurumpok kelazatan ilmé teuma. Jadi peutheun jih ata nyan. Saba ateueh seluruh masyakkah nyan, maka geutanyoe akan memperdapatkan kelazatan ilmé. Tafuqu sairal lazati dunya, yang tinggi ianya kelazatan ilmé akan sekalian kelazatan dunia. Ubena kelazatan dunia nyang laén talo mandum. Jadi lam dunia nyoe nyang paleng lazat adalah kelazatan ilmé. Cuman karena hana trok dari keunan hana tapatéh. Hana tapatéh, pat lagak that teuma, pat toh lazat that ilmé. Nyang na lazat nyoe kan si kaméng. Bak hana nyang na terasa mangat dia. Mangat makanan, mangat bak tatheun udara mangat. Nyan hinan lazat nyang na tateupeue lé geutanyoe. Sang-sang nyan nyang paleng lazat. Padahai seukira tatunyum kiban kelazatan ilmé, nyoe akan taakui bahwa kelazatan ilmé dapat mengalahkan seluruh kelazatan nyang laén nyang na lam dunia. Jadi nyan puncak keulazatan di donya nyan. Jadi meunyoe mita gob putra nyang paleng mangat. Makanan nyoe jih putra kon ileumèe nyang paleng mangat bah. Ya, jadi ureueng watèe duek nyoe peue ho tamita makanan mangat. Oh, dia mulang dah bah. Ya, karena nyang paleng mangat, nyang paleng mangat nah, paleng mangat keulazatan ileumèe. Cok kitab dah inoe ngon meurumpok lazat bah. Ha, meunyoe tamita u keudè, hana teubeurapa mangat nah. Paleng-paleng leumang seulé nyan sagai, ha, paleng mangat. Walihadza, dan karena ini, karena keulazatan ileumèe nyoe leubeh tinggi daripada segala keulazatan dunia, karena ini adalah Muhammad bin Hasan, iza saharal layali, apabila geumeujaga ia akan malam, niscaya teuploh baginya oleh segala keumuskilan-keumuskilan. Meunyoe ka geumeujaga malam, nyan peue nyang meubun-bun teuploh mandum. Nyan meureuka nyoe peujeuet meunoe ilèe, nyoe peujeuet ilèe, lagèe nyoe meunoe-meunoe kiban cara, meunoe-meunoe kiban cara, meunyoe meunoe kiban cara. Ya, nyan geuduek ju geumeujaga malam, nyan ka lagèe nyan hana geuéh lé ju. Nyan bina keumuskilan teuploh mandum, teuhah mandum. Nyan barô meurasa. Yaqulu, geukheun teuk, watèe ka teuploh bina keumuskilan mandum, ulèe geuh geutak mangat, geukheun, "Aina abnaul muluk, ho ka aneuk-aneuk raja dum nyang seunang that-that di udép lam donya, min hadzihil ladzat, daripada ini keulazatan, hana bandeng." Ngon aneuk raja geubandeng. Ngon aneuk raja nyang hareuta na, moto mewah, péng sép, ijak ho nyang awai na soe kawal, geutak mangat di udép lam donya, cukup seunang that-that. Tapi watèe ka teuploh keumuskilan-keumuskilan nyang na lam ulèe geuh nyan, geutanyong, "Aina abnaul muluk?" Hai, ho ka aneuk raja dum? Na rasa ata lôn rasa nyoe? Nya, meunan. Ho ka aneuk raja? Na rasa keulazatan lagèe lôn rasa nyoe? Meunan tan. Putra mang ka hieu that lé mata nyan jak-jak, ya? Putra mang ka hieu that lé na peungawal likot jih, lé pajoh nyan pajoh jih. Keulazatan donya na teumeung kheun. Nyang keunan mak kiban aneuk faham tanyoe kiban surah, eh? Tanyoe meunyoe jeuet keu aneuk raja, ka abéh ju, hana peureulèe lé beuet tanyoe kan. Kon jeuet keu aneuk raja, na ureueng tawarkan modal untuk meukat mantong, tatem keubah beuet. Ka na peungharapan nyang paleng rayeuk tanyoe, na modal gob bi putang siat. Gob putang modal siat, lé nyan icok pulang, lé nyan tapeuke ngon ureueng po modal. Tapi tatem keubah beuet, nyan dum nan keulazatan nyang akan tacari lé geutanyoe. Kon dum keulazatan aneuk raja. Kah na taprogram droe teuh beujeuet keu presiden untuk takeubah beuet. Tapi lé ureueng nyoe kon ngon meukat geubandengkan keuseunangan udép aneuk raja lam donya, dit na mewah, dit na seunang. Tapi hana geuanggab na keuseunangan nyan meunyoe tabandeng deungon keulazatan ileumèe. Maka ban teuploh ulèe nyan abéh seunang, sehingga iteubiet su, "Aina abnaul muluk?" Ho ka aneuk raja nyang seunang-seunang that dum, na rasa dum seunang lôn. Berarti leubeh seunang geuh nyan ngon aneuk raja. Meukiban ata nyan, putra keulazatan nyang geurumpok nyan. Hom, nyang lagèe bunoe lé syarat jih geupeugah. Payah theun tanggong bina masyakkah-masyakkah dalam mencari ilmu. Wa yanbaghi li talibil ilmi alla yastaghila bi syai'in akhara ghairil ilmi. Ataupun ghairal ilmi. Dan sepatutnya bagi ureueng nyang tuntut ileumèe bahwa tidak berbimbang ia dengan sesuatu yang lain selain ilmu. Jadi geutanyoe ureueng beuet nyoe bèk na keusibukan laén. Keusibukan hari-hari geutanyoe meucéh ngon ileumèe sagai. Bèk na keusibukan deungon buet-buet nyang laén, nyoe teuganggu. Dan wala yu'rida 'anil fiqhi, dan bahwa tidak berpaling ia daripada fikah. Jadi bèk na i'rad, berpaling daripada fikah, tetapi geutanyoe harus fokus pikiran teuh keu fikah sabe-sabe. Hai dan alat-alatnya, meunyoe na jeuet taseumike cit enteuk. Neukheun lé Muhammad rahimahullah taala, "Inna sana'atana hazihi minal mahdi ilal lahdi." Seusunggoh buet geutanyoe nyoe, peutimang ileumèe nyoe, minal mahdi ilal lahdi, dari phon lam ayôn antak lam leuhat, trok lam kubu teuh. Ya, nyan keuh nyan nyang utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Kon ileumèe pertanian, hadza nyoe ileumèe nyang tanyoe meurunoe nyoe kheun. Jadi meurunoe ileumèe agama nyoe, nyoe nyang minal mahdi ilal lahdi. Kon ilmu apa saja tameurunoe dari phon lahé ka ipeurunoe lagu, antak maté keudéh, mantong ipeurunoe mita péng. Nyan hana peureulée. Faman arada, maka berarti meunyoe minal mahdi ilal lahdi kan hana watée sagai nyang tabiarkan berlalu tanpa tameurunoe ileumé nyoe, ileumé agama. Meunyoe meunan maka siman yang dikehendaki ia nyaman bahwa ditinggai ia akan ileumé geutanyoe nyoe sa'atan, saboh sa'ah mantong, na rencana keuneuk piôh beuet ilée siat. Hai, tamita péng-péng ilée dua neuk untuk tagisa lom u dayah. Nyan meunyoe na rencana lagée nyan, fal yatrukhu sa'ah, maka hendak beu ditinggai akan nyaman oleh watée. Jih neuk keubah beuet saboh watée, watée beu keubah jih, bék na lé watée keu jih. Artinya maté laju. Beungéh that reupau maté. Ay yatrukhu sa'ah, sa'ah kan masa. Ureuëng dineuk tinggai mita ileumé dalam saboh masa. Nyoe beu ditinggai jih lé masa. Berarti jih hana lé dalam masa. Ka habéh kan? Nyoe hana lé dalam masa, ka habéh masa. Artinya ka maté. Ya, jadi sama dengan beumaté mantong. Nak piôh beuet siat, nak mita péng ilée dang-dang nyan, ipeugah, beumaté ju keudeh, bék neupo beuet lé hari. Ya, meunan. Beugét na, keunong seurupa dari ureuëng malém. Wa dakhala faqihun, dan geutamong lé sidroe fakeh. Dianya fakeh itu Ibrahim bin Haraj bin Jarrah. Ho geutamong ateueh Abi Yusuf, yu'awiduhu, nyang geujak saweue akannya Abi Yusuf, fi maradi mautihi, dalam sakét maténya Abi Yusuf. Nyan sakét maté, makna jih dalam sakét nyan hana puléh lé sampai meuninggai. Jadi, ureuëng sakét nyang hana meurumpok puléh lé sampai meuninggai, nyan geukheun sakét maté. Jadi, Abi Yusuf teungoh dalam keuadaan sakét nyang sampai meuninggai geulam sakét nyan, geujak saweue lé Ibrahim bin Haraj. Wa huwa yajudu binafsih, dianya Abi Yusuf, yajudu binafsih, peue makna, teungoh geupeusiap deungon dirinya, persiapan droe geuh untuk meuninggai teuk. Memang karab meuninggai, jadi hana dalam keuadaan pike nyoe jih lé, geupeusiap droe, beuleu rateb, teungoh menghadapi keuneuk meuninggai. Ka toe keuneuk meuninggai, makna yajudu binafsih ju. Faqala, maka geukheun lé Abu Yusuf baginya Ibrahim. Jadi, watée trok Ibrahim meunoe jak saweue, Ibrahim ureuëng jak saweue. Abi Yusuf ureuëng sakét, kheun ureuëng sakét baginya Ibrahim. Ramyul jimari rakiban afdal am rajlan? Rom jamarah ateueh kendaraan leubeh afdal atau jak ngon tapak, katanya. Nyang urusan karab meuninggai. Geuhnyan karab meuninggai. Watée trok ureuëng jak saweue, masalah ngon huköm rom jamarah. Tarom jamarah ateueh kendaraan ngon tarom jamarah jak ngon tapak, soe gét geutanyoe? Falam ya'rif jawab, maka hana geuteupeue ianya Teungku Ibrahim akan jawaban. Nyang pih hom cit na, toh leubeh gét geupeugah. Fajaba, maka geujaweueb deungon sendirinya, dianya itu sesungguh rom jamarah hal keadaan berjalan kaki leubeh gét, tapi pada dua jamarah nyang awal, jamarah ula ngon jamarah wusta, bék jamarah Aqabah. Meunyoe jamarah Aqabah nyan gét ateueh kendaraan. Karena lheueh nyan beurangkat laju. Kon lhée boh jamarah. Ula, wusta, Aqabah, ha. Jadi phon tarom jamarah ula. Nyan nan gét geutanyoe ngon tapak bék ateueh kendaraan. Jak ngon tapak rom jamarah. Sée keudeh bak jamarah wusta lagée nyan lom rom ngon tapak. Watée tarom jamarah Aqabah nyan geutanyoe beuka lheueh kendaraan. Lheueh tarom beurangkat laju hana dong lé. Nyang geujaweueb keudroe geuh, nyang geuhnyan dalam keuadaan sakét keuneuk meuninggai. Tapi meurumpok mubahasa lom lé sigoe treuk. Nyan. Keu nyan peugah tajak bak bubonton. Tajak saweue sakét, geutanyoe han tajép teumanyong bih taeu ureuëng sakét. Geuhnyan han jeuet han bupeugah masalah. Nyan. Jadi sabab hana watée ju, adak dalam keuadaan sakét teutap beu dalam mubahasah sabe-sabe. Wa hakadha, nyang keu lagée nyan sepatutnya bagi fakih bahwa berbimbang ia dengannya ilmu fi jami'i auqatihi, pada sekalian watenya. Jadi setiap waktu, kapan saja, dalam keadaan yang bagaimanapun, geutanyoe harus berbimbang dengan hukum-hukum fikah. Fahina izin, maka ketika lagée nyan, yajidu lazatan azimah, memperdapat ia kelazatan nyang rayeuk. Nyan baru na kelazatan ilmu. Ni tanyoe jangankan lam sakét maté teuh, lam sehat teuh, han teurumpok peureumeun keu kitab. Gabuek teuh na buet laén. Pajan teurumpok kelazatan ilmu man? Tapeugah teuk pat ma lazat ilmu nyan. Nyan lagée nyan baru na lazat ilmu. Jadi ukuran lam sakét maté sendiri, Nyan hinan sibuk geuh ngon huköm. Peue lom watée sakét biasa, peue lom watée sihat, nyan cit hana geurumpok pike jeuet peue laén. Wa qila, dan dikatakan orang, "Ru'iya Muhammadun fil manam." Dilumpokan orang akan Muhammad dalam teungeut. Na ureuëng teungeut meulumpo meurumpok ngon Teungku Muhammad. Po nyang Muhammad bunoe, nyang peugah, "Inna hadzihi minal mahdi ilal lahdi," mungkin geuh nyan. Jadi na lheueh meuninggai geuh nyan, na ureuëng meulumpo seakan-akan meurumpok keumbali ngon Teungku Muhammad nyan. Ba'da wafatihi, setelah meninggalnya Muhammad. Faqila lahu, maka dikatakan baginya Muhammad, geutanyong, "Kaifa kunta fi halin naz'i?" Bagaimana adalah gata pada ketika geucabut nyawöng? Iron kiban teuh geucabut nyawöng. Nya, nyoe droen ka hana lé, biasa na yo. Deh yo, peugah ureuëng meuninggai. Nyan na geuteupeue nyang ka meuninggai. Paih that meurumpok ngon ureuëng ka meuninggai. Tatanyong kiban watée geutarek nyawöng. Ha, jadi kaifa kunta fi halin naz'i? Bagaimana adalah gata watée geutarek nyawöng? Faqala, geujaweueb lé Teungku Muhammad, "Kuntu muta'ammilan," watée nyan na lah lôn teungoh lôn seumike pada saboh masalah daripada masalah mukatab. Lôn teungoh gabuek that lôn seumike na masalah nyan, masalah lamiet mukatab nyang gohlom putôh lom. Falam usy'ir, maka hana lôn teupeue deungon keuluar nyawöng lôn. Hana teupeue lé pajan geutarek. Pakon teupeue lôn ka maté bah. Ya, jadi nan keulazatan ileumé rupanya. Keulazatan ileumé dapat mengalahkan sakét teubiet nyawöng. Sedangkan sakét teubiet nyawöng kan diakui nyan sakét nyang paleng brat. Hana bandingan sakét. Sehingga ideh na geutamsilkan deungon sang-sang lagée kaméng tapluek kulét udeb-udeb, macam dum. Nyang keusimpulan jih, tarek nyawöng nyoe hal nyang paleng sakét. Tapi keulazatan ileumé dapat mengalahkan sakét tarek nyawöng. Jadi kiban keulazatan nyan, hana tu'oh bayang lé ju. Sehingga hana geuteupeue bah nyan. Jadi lheueh meuninggai geuteupeue ka meuninggai. Nyang keu meulumpo ngon ureuëng tanyong kiban droe tarek nyawöng. Hana teupeue, sibuk that lôn watée nyan teungoh lôn pike masalah lamiet-lamiet mukatab. Teupeue-teupeue lôn ka hana lé nyawöng, ka meuninggai lé pajan ka teubiet. Ka mantong seumike sang, ka mantong seumike. Lheueh nyan teuk. Omah na jeuet ka meuninggai gohlom geupike. Ya, meunan. Nyang meunan hawa teuh. Jadi hana tatunyum. Ha, teupeue dah sakét jak tarek nyawöng. Gob jadi cerita jak tarek nyawöng, gah hana geutu'oh. Kon sakét hana geutu'oh. Kiban dah geutarek meunoe hana teupeue. Ha, bah na teungoh gabuek lôn, bah na buet lôn watée nyan. Jadi rupanya na buet, na kesibukan nyang ék tuwoe ureuëng teungoh tarek nyawöng hana geuteupeue. Jadi falam usy'ir, maka hana ulôn thée bi khuruji ruhi, deungon keuluar nyawöng lôn. Maka hana cerita bah kiban teubiet nyawöng noe. Hana teupeue lôn hana buet watée nyan sabab. Tanyoe, meunyoe buet laén na hana teupeue, teungoh sibuk that. Tapi bék masalah teubiet nyawöng. Na ureuëng lewat keudeh tanyoe, "Omah na teungieng lôn, teungoh na buet lôn nakon." Ya, ka meunan sagai. Nyoe kon nyawöng lam tuboh teubiet, "Omah na teupeue lagée ban meunoe watée teubiet lôn na buet lôn meunoe sabab." Wa qila, dan dikatakan orang, "Innahu qala," sesungguhnya Teungku Muhammad geukheun pada akhé umu geuh nyan, "Syaghalatni masailul mukatab," dipebimbang akan lôn oleh masalah mukatab. Daripada isti'dad, daripada siap sedia bagi ini uroe. Oh, man leupah sibuk geupeugah watée uroe meuninggai nyan hana lôn pok peugah persiapan bacut pih. Teungoh gabuek that-that lôn na masalah mukatab gohlom selesai. Ka keuh gadoh nyan hana pok peugah persiapan keu maté geupeugah nyan. Jadi kiban muphom? Kiban muphom ka? Sibuk geuh ngon masalah huköm fikah, hana geurumpok peugah persiapan geuh uroe nyan. Ka keuh meuninggai hana meuteupeu pih. Lam deh ka neupeugah persiapan bacut nyan hana gabuek that. Jadi dumnan geupakek watée untuk ileumé. Sehingga keu uroe maté hana geurumpok peugah persiapan. Deh kon beuna nyoe ilée tameuratéb, ilée tabeuet Quran, hana geurumpok beuet, gabuek lôn that. Ya, nyan wa innama qala dzalika tawadhu'an. Dan hanya saja geukheun demikian karena tawadhu'. Meureundah diri teungku, meudoh geuh nyan hana meurumpok peugah persiapan keu maté. Nyan sagai. Lagée kheun Nabi jih, "Ana sayyidu waladi Adam, baida anni min Quraisy." Lôn pang ulée aneuk Adam, cuman peue roh nyoe lôn nyang na golongan Quraisy lôn sagai. Ya, meudoh sang-sang khét that-that golongan Quraisy sagai. Padahai nyang keu nyan suku nyang paleng gét, nyang keu nyan bansa nyang paleng gét. Ya. Nyoe meunan cit, hana lôn pok peugöt persiapan sapeue, gadoh pike kitab ilôn mantong. Hai pike kitab nyang keu persiapan. Mila pike pula laén pi sakét dari nyawöng. Meunyo nyan hana sakét pilih, nyang keu nyan persiapan paleng rayeuk. Meunyo hana lôn pok peugöt persiapan sapeue, sibuk that ngon nyan aju ngon pike kitab. Oh, pasai tu. Hana panyang. Faslun fi waqti tahsili. Ini pasal pada pembahasan tentang waktu tahsil. Watée bagi geutanyoe dalam menghasilkan ilmu. Qila, na ureuëng kheun, waktu ta'allumi minal mahdi ilal lahdi. Pajan tajak beuet? Oh, watée jak beuet dari ayunan hingga lam kubu. Nyang keunan watée jak beuet. Ureuëng lagée hana trok watée lom, kan bah rayeuk bacut teuk ilée. Bah tamat SMP ilée, seudeh ubeuet that mantong. Tamat SMP ilée. Di tamat SMP, hom peugah keudroe jih. Jak SMA ilée peugah. Oh ya, kai jak SMA nyan, kai bah toyah ju. Ilée kai jak kuliah. Ha, peue piléh ju. Peugah kai mantong ka mencari ilmu. Nyoe bak peusaban mencari ilmu tapeuumum nyoe nyang masalah that. Jak kuliah nyan ka mencari ilmu cit nyoe, tapi kon ilmu nyan nyang geuyue minal mahdi ilal lahdi, ilmu nyoe. Jadi ilmu agama nyan nyang minal mahdi ilal lahdi. Kon ilmu donya, ilmu donya jangankan minal mahdi ilal lahdi, siat mantong tapergunakan watée sia-sia. Karena watée geuyue pakai keunoe keu mencari ilmu agama, pakon tapeuhabéh watée keu ilmu donya. Geutanyoe keu donya aju minal mahdi ilal lahdi. Tarek hadis cit, talabul ilmi minal mahdi ilal lahdi. Ada bu utlubul ilma, utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Ulok-ulok nan jih. Ha, ulok-ulok. Peugah geuyue jak u glé, tajak u laôt. Hai geuyue jak meunoe peugah. Ha, geuyue jak meunoe peugah. Peugah jak u glé, tapeugah tanyoe geuyue jak u laôt. Amdeh ka han tajak, bék tabalek mantong surah. Ka hana tem jak beuet, bék tabalek. Na hadis nyang geuyue jak beuet, tapeugah hadis nyan untuk geuyue jak sikula. Deungon tapeuumum istinbat makna yu'ammimuh. Nah, jadi na hadis nyang geupeugah geuyue tuntut ilmu agama, tapeuumum ateueh nama tuntut ilmu. Maka itamong ilmu sikula. Leubuet tatarek ju khusus keu ilmu sikula. Ka utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Ka habéh masalah. Ka taamalkan hadis, nyan ulok-ulok nan jih. Göt bék jak beuet mantong, bék tawi-tawi surah lé, peugah mantong lôn hana kuat beuet. Ka teuntée ju lagée nyan, nyoe bak peugah droe roh lam ata geuyue lé Nabi lom. Kok paléh. Jadi watée ta'allum, ta'allum nyoe menghasilkan ilmu agama minal mahdi ilal lahdi, dari lam ayôn hingga trok lam kubu. Dakhala Hasan bin Ziyad, geutamong, geumasuki Hasan bin Ziyad pada meurunoe ilmu fikah, sedangkan dianya Hasan aneuk 80 thon, man teulat teukeujot. Hai teulat teukeujot, karena geuyue minal mahdi bunoe. Nyoe 80 thon umu ka seb tuha, tapi hana istilah teulat. Karena pajan nyang teukeujot, pajan jaga, hinan beudôh jak beuet laju. Jadi Hasan bin Ziyad geujak beuet watée umu 80 thon. Walam yabit alal firas arba'ina sanah, dan hana geuéh ateueh tika seulama 40 thon. Jadi hana neupok jak rueng, 40 thon geujak beuet laju dari umu 80 geupeuphon ka seb tuha. Hana seulama 40 thon geubeuet, hana pernah geupeujab rueng ateueh tika. Hana éh sama dengan teungeut nyang keu meunyoe na teungeut, teungeut bak kuta ju. Teungeut meurajah. Bak kuta inan kan bak meurajah, bak samadiah. Keunan teungeut malam teuka tang éh. Nyang meunan cit, hana geuéh. Teungeut nyang keunan bak mulang ka teungeut, ka teungeut siat inan, jaga mulang lom. Ya, jadi 40 thon lagée nyang keujadian. Geutanyoe nyang tajak beuet pih barô 7 thon meunyoe na. Ha, pih le teungeut ngon jaga. Ha, peugah teuk peujeuet hana malem, pakon lôn hana malem. Ya, beungéh keu Allah Taala lom hana geumalem tanyoe. Ya. Nyoe kan 40 thon hana geuéh. Lheueh nyan peue teuma geurasa, fa afta. Maka geufatwa huköm ba'da zalika, sesudah demikian selama 40 thon. Jadi lheueh geujak beuet 40 thon, jeuet keu mufti selama 40 thon. Ka malem ngon sabab hana geuéh. Ha, itu nyang hana tem. Iban tapeuseumangat lam ureuëng jinoe, ureuëng udeb akhé jameun. Wa afdalul auqati, dan bermula seafdal-afdal watée dalam beuet itu syarhus syabab, awal muda. Nyan, awal muda nyan usia usia muda nyan, watée phon-phon nyan, awal muda berarti habéh masa kanak-kanak. Habéh masa kanak-kanak, nyang ka itamong phon-phon geukheun ka muda, nyan hinan laju tajak beuet. Jadi bék dang tamat ilée sipeuet treuk, tamat sipeuet treuk ilée, ka habéh masa muda. Ka itamong lam masa tuha, deuk peue lom teuma ka hék teuh. Nyang keu lagée Teungku bunoe 40 thon bah jak beuet. Tapi meunyoe dari awal muda jak beuet, mungkin hana treb that ka malem kadang. Nyan inan, syarqu syabab, awal muda. Jadi tamat SD, ka jeuet nyan, ka jeuet awal muda nyan. Jadi SD lam masa kanak-kanak nyan masa SD mantong takira. Sebab 6 thon tambah 6, 12 thon. 12 thon kanak-kanak han seb lom. Leubeh. Bék lé tamah lhée sigoe teuk, 15 thon. Nyan jeuet lé nyang ka meucok masa muda nyan. Jadi masa kanak-kanak, tamat SD, nyan ka itamong awal syabab. Nyan hinan tajak beuet. Wa waqtus sahri. Wah, sahur. Sahur na wé. Dan watée sahur. Nyan hinan watée nyang gét lom, tamulang bak watée sahur. Jih bunoe, watée tajak beuet. Awal muda ka jeuet jak beuet bék lé gampông. Óh lheueh nyan watée sahur, nyan watée geutanyoe meuhasilkan iéleumé. Hinan nyang tafokus. Tanyoe hinan mangat teungeut. Jadi nyan bék tanyong-tanyong lé nyan, pakon hai tem jeuet tabeuet, kiban cara beujeuet tabeuet. Nyoe pat wasiat ka seb mandum, peubuet treuk sagai. Watée sahur rupanya watée mulang. Jadi beudôh nyan. Poh 4 ataupun poh 3 beudôh. Nyan keuh hinan. Tamulang, tameuhafai, sabe ju lagée nyan. Jadi seumayang tahajud meurumpok itanyoe, treumbeuet éh ju. Treumbeuet éh, beudôh keudeh poh 3. Mayang tahajud, nyan meuhafai. Wa bainal isya'aini, dan antara dua boh isya, antara maghrib ngon isya. Ya, nyan hinan watée tahsil cit nyan. Bék masa, bék watée santai, bék cok nyan keu watée santai, watée meuhasilkan iéleumé. Wa yanbaghi an yastaghriqa jami'a awqatihi, dan sepatutnya bahwa dipeuhabéh ia akan sekalian watéenya. Aku peugah lé, pokoknya sabe-sabe ju. Jadi lagée peugah inoe tamulang, ideh tamulang. Pokoknya sabe-sabe, jami'a awqatihi, sekalian watée geutanyoe beutapakai untuk tuntut iéleumé. Fa idza malla an ilmin, maka apabila bosan ia daripada saboh iéleumé, niscaya berbimbang ia dengan iéleumé nyang laén. Jadi kon piôh, kon jak rilek, tuka iéleumé mantong. Memang iéleumé nyoe sang ka bosan, teuka treb that bunoe kon, cicok ata laén lom, kitab laén. Ha, yastaghila bi ilmin akhar. Wa kana Ibnu Abbas, dan nalah Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, idza malla minal kalam, apabila bosan ia daripada kalam, berkata ia, "Hatu daiwana syu'ara," peudatang olehmu akan buku syair. Ya, jadi dari nasar geupindah kepada syair nyan. Meunoe kon kitab nyang lagée nyoe. Meuri bosan ka treb that, cok kitab syair, kitab sit lom. Ha, jadi kana lagu-lagu bacut ideh, siram lagu-lagu, apa-apa nyan, apa-apa hukôm keudroe teuh. Lagée ureuëng geutanyoe jameun beuh meurukon nah. Ai lé baca kitab. Meurukon tah. Rukon nyan kitab sit simpulan jih. Ha. Nyan hatu nyan simbe lom, na lam awam, hati. Hana. Ha, ka hana lom. Hatu, hatu dak geujamak. Meunyoe hana geujamak jih hati, isim fi'il cit, isim fi'il amar. Cukôp le mantong kan. Wa kana, dan nalah Muhammad bin Hasan, la yanamul laila, hana geuteungeut ia akan malam. Jadi Muhammad bin Hasan dalam geubeuet hana éh malam, pajan jih éh uroe. Karena kan uroe nyan adak tatahsil meudeh pih hana sempurna that. Karena mangat that jih lam beuet nyoe malam, maka bah balek. Payah beujeuet keu lhong. Tanya payah beujeuet keu lhong. Jadi meujaga malam, éh uroe. Meunyoe meukat, hase tameukat malam dari uroe. Hana ureuëng bloe tameukat poh 12 malam beungoh dia. Hana ureuëng bloe, sampai tameukat uroe. Meunyoe mita iéleumé, leubeh gét taéh uroe meujaga malam. Karena tahsil iéleumé dalam masa sepi nyan leubeh mudah, leubeh bagaih jeuet. Maka jih Muhammad bin Hasan seulama geubeuet geuhnyan la yanamul laila, hana geuteungeut akan malam ataupun bak watée malam. Wa kana yadha' indahu, dan ada ia geuletakkan di samping geuhnyan akan dafatir, akan daftar. Nyoe daftar buku pih na makna, buku-buku tulisan hukum, jeuet cit. Meunyoe daftar bak tanyoe, roster pelajaran lah. Putra nyang geumaksud inoe. Hana geupeugah sapeue. Daftarun kon buku. Mungkin ka lheueh geutuléh-tuléh. Jadi sampéng geuh kitab laju dum inan. Wa kana idza malla min nau'in, ada ia apabila bosan daripada saboh nok, niscaya geukalon ia pada nok nyang laén. Hai nyan buka laén, meuri ka bosan dah dasot, gantoe nyang piôh han. Cok peue laén lom, bosan nyan cok peue laén lom. Nya meunan. Kumpulan kertas-kertas nyang keu buku ya nyan. Buku nyang teumpat geutuléh-tuléh iéleumé nyan dum peuduek sampéng. Jadi watée ka bosan nyoe geucok jih, bosan nyan geucok peue laén lom. Wa kana yadha'u indahul ma'a, dan ada ianya Muhammad bin Hasan geuwada', geuletakkan di sampéng nyan akan ie, dan geupeugadôh akan teungeutnya deungon ie. Ha, teuka teungeut cok rhah muka. Ie keunan sampéng, na payah treun-treun, rhah ju mulang lom. Meuri teungeut, rhah muka lom, mulang lom. Jadi geupaksa beutôi laju nyoe malam. Malam hana geutem éh sagai. Uroe deuh éh keudeh sigoe. Wa kana yaqulu, dan ada ianya Muhammad berkata ia, "An-naumu minal hararah," teungeut nyoe teujadi jih daripada seu-uem. Meunyoe meunan maka hanjeuet han daripada dafaknya teungeut deungon ie leupie. Bak seu-uem. Pak iduek seu-uem, ho mah. Jadi penyebab teungeut nyan daripada seu-uem geupeugah. Ha, maka cara jih deungon ie, tarhah muka, tarhah muka, leupie gadôh teungeut. Ka meuri teungeut lom teuk, rhah lom. Maka tanyoe ka meunan cit kan, keuneuk ie cit kan. Ha, mah na tateupeue tanyoe bahwa teungeut nyan daripada hararah, daripada seu-uem. Tapi nyang pokok jih watée ka teungeut rhah muka. Wallahu a'lam bishawab. Sallallahu ala Muhammad.